Helo, Malen dwi. Dwi'n ddysgu fy lefel A Cymraeg yn Ysgol Brwyhyrgen, a heddiw dwi'n cysgodi'n athro Cymraeg yn Mr Ellis I weld beth mae fel I fod yn athrawes Cymraeg. Dwi'n meddwl falle bod yn athrawes Cymraeg yn y dyfodol, a swn i'n licio gofyn chydig gwestiynau, beth mae fel I fod yn athro? Mae bob diwrnod yn wahanol. Mae gweld disgybl ifanc yn llwyddo yn rhoi gwefr I rywun. So oes na ochr ddrwg iddo fo hefyd? Clwydda fysa dweud bod bob diwrnod yn hawdd achos dydio ddim. Mae'r llwyth gwaith yn gallu bod yn drwm, ond ar y cyfan, fel o'n I dweud, does na'm llwydd debyg iddi. Os ych chi ddim yn athro, beth ych chi wedi gwneud? Ych chi dal diwsio'r lefel A Cymraeg neu'r gradd? O, byswn yn sicr. Dwi'n meddwl mae mynd I fi newyddiadurau byswn I. Beth o'n I heb fynd yn athro. Oes gen ti gyngor I ddisgybl fel fi sydd ddim quite yn siŵr be maen nhw eisiau gwneud os nhw eisiau bod yn athrawes Cymraeg? Mae astudio Cymraeg fel lefel A ac yna fel gradd yn sicr yn mynd I agor drysau I unrhywun. Mae o yn gychwyn da I unrhyw orfa mewn gwirionedd.